Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Donc, lxaṭer-nwen akkelli. J'ai une bonne nouvelle. Une bonne nouvelle pour vous. Leqbayel iḥemmlen Mexluf-nneɣ, iḥemmlen Mexluf Aberkan, le chanteur. Donc, j'ai une bonne nouvelle pour mon frère Mexluf. Atan ihi, donc, une bonne nouvelle pour mon frère Mexluf. Teslemt irkelli. Une très bonne nouvelle. Voilà. Alors, la bonne nouvelle, voilà. Donc, Mexluf Aberkan vient d'être libéré par le juge d'instruction. Il est mis sous contrôle judiciaire. Voilà. Donc, Mexluf-nneɣ, atan serrḥen-as-id i yiqjan, warraw n leḥram, ibaṭaren. Serrḥen-as-d i Mexluf-nneɣ. Donc, ttmenniɣ ad serrḥen akk i wiyaḍ. Ad serrḥen akk i wiyaḍ. Parce que d wagi d lbaṭel. Ad tawiḍ aqcic d aleqqaq, d amecṭuḥ, leɛmer yexdim kra n diri, kra n wayen n diri, ḥaca ayen yelhan i d-itteffɣen deg uqemmuc-is, ḥaca awal ẓiden, d lɛebd i ttqadaren akk medden, d afennan am ifennanen, ur ixeddeɛ, ur yettaker, ur ineqq. Donc, ddewla-agi tamesbaṭlit, yessekrahen lḥayat i lɣaci. Init-iyi-d, yerḥem baba-kum, anwa lpiyi anda i tzemreḍ ad s-teṭṭfeḍ, ayen tabɛaḍ, ar lkumisarya, plus de 48 heures, neɣ plus de 90 jours? Ẓer ara kan anwa lpiyi-agi, 90 heures. Ad ṭṭfen abɛaḍ 10 ayyam daxel lkumisarya. Jamais teḍra akk di ddunit. Ḥaca di tmurt-iw i tḍerru. Mačči d tamuḥeqranit tagi? Mačči d rrkaḍ lqanun umi sɛin, ula mu sɛin ara lqanun? Ahimt-iyi-d d acu-tt tagi. Ruḥ akk ar tmura n medden akken llant. Ma yella waseg twalaḍ, déjà des terroristes dagi di Fransa, des terroristes, sṭerḍqen Bataclan, sṭerḍqen ddin n Rebbi iberdan, Champs-Élysées, nɣan. Ur ten-ǧǧin ara plus de 48 heures daxel lkumisarya. Awi-t direct 48 heures. Ulac d acu d-tufiḍ, serreḥ-as. Ma yella wacu d-tufiḍ, awi-t ar lḥebs. Ma yella yexdem leɛǧeb, tewɛer-ak l'enquête, 90 heures. Ad s-prolongin ciṭuḥ le mandat de dépôt-nni-ines. Anaɣ aggayen i t-wwin akkenni ar lkumisarya neɣ ar iǧadarmi. Nekkni ad awin yiwen, ad xedmen deg-s leɛǧeb dinna. Ur ẓriḍ ma yečča, ur ẓriḍ ma yeswa, ur ẓriḍ ma, acu ssiɛqa. Lkumisarya yuɣal d lḥebs. Lkumisarya yesɛu une cellule dégrisement. Ma yella yiwen yessekr, awit-it à bloc, icewwel-at wexxam, ad t-awin ar ṭṭbib, ad s-xedmen la prise de sang, ad afen belli idépassi un certain nombre de degrés d'alcool, ad t-awin ar lkumisarya, din sin nuit. Mi d 5 n ṣṣbeḥ, ad s-d-llin tawwurt, ad s-inin Allah isahel. Ur yeswa, yettnaɣ, yettɛeggiḍ, neɣ yexdem tapage nocturne, neɣ je sais pas moi. C'est tout. Wagi meqqar yeswa. I Mexluf-nneɣ, d acu yexdem? Il a fait quoi? Ah, ini-yi-d, ad twehmeḍ neɣ ad tcukkeḍ? Donc, ad sen-d-iniɣ akk Iqbayliyen, c'est une bonne nouvelle pour mon frère Mexluf. Ad s-iniɣ i Mexluf, aql-aɣ dagi d tama-k, ur ttagad ara. S-iniɣ i les avocats, Maître Dekkal, d Ḥawili, Qader Ḥawili, s-iniɣ aḥuddu aḥunu fell-awen. Donc, win iḥwaǧen un bon avocat di tmurt, ila Maître Sofiane Dekkal, ila Qader Ḥawili. D aya i yellan. Bas, d aya, bes. D aya. Ḥaca wagi i yettdifundin lecɣal-agi akk, tiktiwin. Ḥaca wigi nesɛa qui défendent les militants n teqbaylit neɣ ifennanen. Donc, ussan-agi bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ, ad xedmeɣ une cagnotte. Iṣurdiyen akk ad d-nejmeɛ, ad ten-nejmeɛ i les avocats-agi yettɛawanen akka. Nekk ad sen-iceggɛen iṣurdiyen, mačči d yiwen, d abɛaḍ nniḍen. Ad sen-ceggɛeɣ iṣurdiyen. La cagnotte, ad xedmeɣ une cagnotte, ayen ad jemɛeɣ, ad t-ceggɛeɣ i les avocats-agi. Wa ad nẓer amek ara nceggeɛ i twaculin daɣen, wid ur zmirent ara ad ttruḥunt kul ass ar leḥbus-agi n Lezzayer, bac ad truḥeḍ Tizi Wezzu, Alger, neɣ taddart ar Lezzayer, ẓriɣ belli yewɛer. Llant twaculin ur sɛint ara ttawil. Ad nseyyi amek ad sen-nceggeɛ ciṭuḥ iṣurdiyen. Nekk ad d-ixedmen la cagnotte, ḥader anda i ken-yettkellix wabɛaḍ. Ass-nni mi ara d-xedmeɣ aqamum-iw, ad wen-d-fkeɣ les comptes, ad wen-d-fkeɣ kullec. Ma ulac tinna nekkini ad ffreɣ, après ad wen-d-ceggɛeɣ, ulac, nekk akkagi, ɛinani, u ad tettwalim acḥal iṣurdiyen ad d-ikeččmen. Ad tettwalim akka ar uportable nniḍen, acḥal iṣurdiyen ad d-ikeččmen. Kul ssaɛa ad xedmeɣ un live, ad wen-d-mleɣ, ad wen-iniɣ han kecmen-d tant, kecmen-d tant, kecmen-d tant, alamma d la fin. Mi d-jemɛeɣ une grande somme, ad wen-d-iniɣ bqaw ɛla xir, ad sexsiɣ aportable, ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ ɣef yiman-iw abɛaḍ, ad d-aɣeɣ les Mercedes, ad ruḥeɣ ad sɛeddiɣ les vacances di la Suisse. Ça va? Axaṭer ẓriɣ belli il y aura personne qui va mettre afus-is à la poche quand il s'agit d tamurt taqbaylit. Mais quand il s'agit d ayen nniḍen, abɛaḍ iɛerbuben umi ara awin 3 imelyaren, akk iqbayliyen ad d-fken iṣurdiyen. Fkiḍ abɛaḍ iɛerbuben yenṭerren, akk iqbayliyen ad t-ṣebbren, u ad s-rnun iṣurdiyen. Donc, ad sen-iniɣ i les maîtres, i les avocats-agi, aḥuddu aḥunu fell-awen, ad s-iniɣ a Mexluf-nneɣ, tanemmirt-ik, ruḥ ad testeɛfuḍ ɣef yiman-ik. C'est ça. Ad seyyiɣ, ahat, ad waliɣ, ma zemreɣ ad t-id-ɛerḍeɣ, xas d tilifu kan. Ad d-ihḍer d acu t-yuɣen, d acu s-xedmen, d acu s-nnan. Je vous promets rien, parce que xaṭer ma kfiɣ l'interview, ẓriɣ ad ẓedmen iǧadarmiyen ad t-awin diɣ. Donc, on peut pas avancer des choses comme ça, s leɛqel kan, ad nwali amek i ilaq ad nexdem. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen, a wid i ɣ-iḥemmlen, a wid i ɣ-d-ittabaɛen, tanemmirt tameqqrant, a s-iniɣ a Mexluf-nneɣ, mreḥba yes-k s axxam, ruḥ ad testeɛfuḍ, d aya kan ara k-d-iniɣ. A s-iniɣ akk Iqbayliyen i yellan solidaires akked Mexluf, a s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nwen. Ad nettmenni ad iḥbes wannect-a. S wacu? Mačči s yemɣaren ifuḥanen n tudrin, mais s les jeunes-nneɣ yellan un peu partout. Allô? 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 Ad nɛiwed nwali ad d-isawalen akka. Tamurt ula d lexyuḍ, l'internet ulac. Parce que aṭas qui sont incarcérés injustement, ki k-d-yenna uqcic-agi. Alufan le sort-nsen diɣ ad yili am Mexluf, ad d-ffɣen akk s ixxamen-nsen, ar twaculin-nsen, xaṭer bezzaf. Seg umi qqaren taɛdiya s taɛrabt, ad tɛeddi s teqbaylit. Tɛeddan ɣef twaculin, tɛeddan ɣef aytmaten-nneɣ akken ma llan. U d lɛib ameqqran ad nessusem. Moi, je lance un appel toujours aux lycéens et lycéennes, aux étudiants, aux étudiantes, de leur marquer des points s les grèves, les grèves générales, tuffɣa ar iberdan, wacu s zemren ad wen-xedmen. Mačči am ikanaren-agi itabaɛen xawa xawa. Mi yečča armi yesda aɛebbuḍ-is, ad iẓdem ar Tizi Wezzu, xawa xawa. Ad yettragi tilawin, efk-iyi-d numéro. Ad ttabaɛent diɣen tiyaḍ. Tburremt, tburremt, ad truḥemt xawa xawa. Aburri tburremt. Wellah ma tzewǧemt akk i ddunit-nkent. Ḥaca kellex ad tawimt iɛrar-nkent. Non, donc, di tmurt i d-sawalen, wamma j'aimerais bien wen-ttɛeddiɣ yiwen deg les avocats-nni, mais dayen, atan ulac, mais ma yella réussi ad ṭṭfeɣ-t-id, ad xedmeɣ, ad ɛawdeɣ live, ad d-inin akk d acu yellan. Tanemmirt-nwen, ḥedd aḥunu fell-awen.